Amang bergul bergoci, paridahan na suksuk perlopan na tabo. Ala nangod di kami ni son namar hamarangin namar dong at tubuh. Rintik do boru nami do bere nami. Asang giat di paso-paso tuan debat ulon nami di Bartikiano naluluhod amang maco. Tuamata namar tua debata. Si gonggong nasa bangis sini luat portibion. Tabot to amang. Gabi mak gabi. Gabi maduduak jala horas. Nung ngadi aluluhok ko. Tua mata namar tuan di bata. Anggia madudu. Di gonggong tot di berbadia. Tutikiri namang ihut. Hami saluhut namar hamaranggi. Reding dohok berunami. Dengan une mengulahon-ulahon tadi seperti kiano. Atau aluluhok damang mamuse. Tua mata raja inatta soribada. Dohok naliat naluluk. Anggia doh nasida wartangi yang tutuhan tadi bata asatung uli doh dengan ulot tadi bertikianon di pasu-pasu di bata jauh ba dapat to mamang aluluhon damang mak Gabi mak gabi. boleh ate madiho amang pande nami takas doh batara guru nong dia dulu kok tu saluhut na naliat na lo amat raja do inatta soribada agia madinggan di pasu-pasu Tuhan uloton atau uduk nitsi amang pandenami alulu damang ma tuton di berbadia asang giat di nama muka satu nama ujungi ulonon totong di ramoti totong di dongani marhiteo tot di berbadia alulu damang masuk. Gabi mak gabi. Madudu marsangang mani bata Jehovah di ulot na sedarion atau ngamang pande nami parida na suksuk perlopan na tabo dialak manogot ditaruh ho tari abala bertikyanon nasa marmulay na gabi marmula horas baidang mama godang mula-mulay. Boleh ada memang pande nami nung nama mula nadingkan marbula horas tudiki karena namang ihut di ulotas sadarion anggia matutu marhitihoni dabo takkan uli nadingkan di hami akan namar hamaranggi nangsong ni doh boru nami atong asa totong marsangak di bata Jehovah di Bartikiano sahat tu namang ujungi bae majo godak soba tu di bata Jehovah sakgia uli doh dengan ulonon. Marsangat matutu debata Jehovah di ulau pertikianon anggiat namang ulau para datang na sumarala tu lomoni rohana totong di pasu-pasu totong di ramoti jala di bargogoy atong tabaki mabartikian ate molo tukpe sikap ni omma godang tate la somma di memeta tu yana kota la somma godang liata las maruha di siate amang pande nami asatung mangaliat kami Gabi. las udur di somma memeon nami anak pun nami doho paromain nami sikok nii di hami akan namar hamaranggi rap marsiukan rap marlas ni roha di Bartikianon nang sohudok ngadi botoho pada mudamak masoni ala namalo doho daboto nama
hati Tuhan. Madudu mulai ada mang baru. Gabi mang gabi. Neng borat nama kami lahu menompa si Raja ni hula-hula nami. Baik mah musik lahu batu si. Nabotot. Las paruh di badan nak partodian atau ngamak pada nami didok na dua-dua acating ahuin na mual tio binait tu manuhatan toho pangangkian ni boras nunga usu ulon nami di pertikon nama muka godak kami baik masih tio-tio las pado butuh hasatan las tau lepot tolu hali horas dah foto nama horas. Songoni mamang buru, entor mangaradi mamu adalah kamang buru nami. Kapita mak, jadi songoni ma dia muna ula nami silalai margana.
Suang soni do dirajai. Hula-hula nami sinaga mangihu manon. Hula-hula nami sinaga tulang nami pajaita bona tulang nami sihite bona nyari siregar tulang narawu utapaya hula-hula na maramarangi naibaho si tangkang silalay hula-hula na poso tampunan siaturi suang soni do akan adu-adu nami ima gora-gora nami dung simpulan no si lalahi igora hame atau ngawang pandi nami ala nung ngawang arani rajai hula-hula nami sintai dot rajai tulang nami aridona margana dapoto nama bae to gudawone